100. Oyentes, a continuacion Smith Dorlas y Subway ta presenta nos entrevista di dia pa awe unda cu bo ta na Aruba tin un Subway cerca di bo. Y dal bo coffee y teo e meinta pa bo join nos den e entrevista di dia awe y yama bon bini tambe na ex comisario di polis señora Trudy Hassel kende ta trahando of funcionando como boluntario cu Fundacion Fuda. Señora Hassel bon dia, bon bini. Bon dia Aldrich, namens e Fundacion Fuda nos kier a gradici bosonan pa e invitacion aki pa asina nos por informa publico kico ta e trabounan cu Fundacion Fuda ta haci, pakico y tambe e planesnan futuro pa e fundacion. Ok. Nos ta contento di mira ex comisario activo den comunidad. Conta nos un poco di esey como boluntario. Wel, ami ta, mi a cuminsa como eigenlijk wenscoördinator, coordinador di deseo. Despues awor e kinana mi ta embahadora. Anto e tarea di e embahadora ta pa informa Tur kaminda e trabounan di fuda. Anto mi ta haya ku esei ta pas presis den e trabou ku mi tabata hasi tambe, dor ku asina bo ta komuniká ku hende anto informá nan mas i mas over di kiko ta kiko. Nos semper ta keda kòrda bo komo un komisario kier a hasi algo èkstra pa yuda komunidat. Nos no ta lubidá nunka mas e tremendo proyekto di Let's Talk pa papia ku hóbennan pa yuda nan bai bèk riba e bon kaminda for di unda nan ta i Nos a spera un dia e proyecto ei por sigui cana cu otronan cu ta mira esei necesario. Danki. Si, y awor aki bo ta den e rol di e Fundacion Fuda. Conta nos un poco di e fundacion mes, Fuda. Kiko e ke men? E fundacion ke men Fundacion Ultimo Deseo Aruba. Esei ta Esei ta ke men ku e fundashon aki a wòrdu lantá dia 21 di ougùstùs aña 2023, dus e aña aki fundashon ta bai konta riba tres aña di eksistensia. Anto e meta prinsipal ta pa kumpli ku e deseo di tur esnan ku ta terminal, dus hendenan ku ya nan nan sa ku algu ta bai pasa ku nan no ta bai sigui mas ku den bida, pero tambe personanan ku ta bedlegerig, dus hendenan ku ta na kama ku Tog nan kier hasi algo ainda. Anto esei ta eigenlijk e meta principal di FUDA. Fundacion Ultimo Deseo Aruba, Correcto. FUDA. Dus un hende cu ta malo, cu tin un malesa terminal, manera mi a scucha bo mesun palabranan, of cu ta malo y kier Hasi un deseo, realisa un soño, anto e ta bin seca boso. Exacto. Wel, conta nos ta con bos tin e recursonan pa cumpli cu e deseonan. Wel, primeramente laga mi bisa cu FUDA ta un fundacion na unda tur esnan cu ta traha den e fundacion, tur ta boluntario. Dus no ta asina cu niun boluntario ta wordo paga, nan ta haciel echt di curason. Anto, nun dado momento, ora bin un un deseo, cual, by the way, un persona por haci un peticion via E e website www.fuda-aruba.com bo ta yena e formularionan einan dentro di binticuatro ora un persona un representante di Fuda lo tuma contacto cu bo anto na unda cu lo haci un afspraak pa sinta combersa over di e deseo anto e meta ta naturalmente pa mas tanto y mas lihe cu ta posibel cumpli cu e deseo ei. Kendenan ta bini remarke pa hasi esaki? Anke bo a menshoná algun di e e ki bo ta malo i bo ta sa ku bo ta terminal. Sí. Te awor aki kuantu hende a hasi uso di e oportunidat aki? Bon, naturalmente e promé aña semper bo ta kuminsá poko poko, pero inmiddels mi a komprondé ku nos a yega e kantidat di dieseis, kasi diesshete persona ku a hasi uso di esaki, anto nos a kumpli ku nan deseo tambe. You know, ora mi ta papia di nos, mi ta papiando di verpleegkundigenan ku tambe ta asosiá ku e fundashon. Nos tin ambulancemedewerkers, nos tin e ambasadeursnan i naturalmente nos tin un tremendo direktiva, un tremendo team ku ta hasi tur esakinan posibel. Anto, na un dado momento, Claro, bo mester di fondonan pa bo por sigui traha, anto p'esei awor mas mas raro lo mi bai splica un ke otro over djesei. Kendenan no por bin na remarke pa hasi e ultimo deseo? Hende bon, hende ku nan mes por hasi nan kosnan. Exacto. Un hende un hende ku ta por ta e ta malo si, pero e no ta terminal, e ta bai bira bon. Un hende ku si ta bedlegerig, pero na un dado momento e lo por move tòg ariba su mes. Dus tur esnan ta personanan ku por ta no ta kome in aanmerking direct, pero FUDA ta un fundashon ku kier yuda tur hende. Anto esei ke men ku si abo ta òf abo, bo bisiña, bo bo famia kier tuma kontakto ku nos anto splika nos kiko ta e deseo dje persona, anto nos ta wak si e ta kai den e e terminologia di lokual ku FUDA ta para p'e, anto nos ta purba di hasiel realidat. Kua ta e deseo mas remarkable ku boso a yega i haya ku bo ta keda kòrda ku boso a realisá? No mester menshoná nòmber di hende, lógikamente, pero e kaso. Kua ta e deseo ku a hala bo atenshon? Well, actually, mayoria di nan a hala mi atenshon pasobra deseo manera mi ke bai karnaval pa wak mi mi nieto òf nieta den e karnaval pa último biaha, mi ke bai lamá pa wak e sunset baha pa último biaha, mi kier Mi kier hasi algo, por ehempel mi ke bai misa pa ultimo biaha, mi ke bai hunto ku mi famia hasi algo pa ultimo biaha. Tur esenan ta momentonan ku ta hopi emoshonante, no solamente pa e persona pero pa tur esnan ku ta rònt di dje. Anto, por ehempel, ta tin un kaso di un señora kier a hunga bingo pa ultimo biaha. Tambe tin? Si, tambe tin, pasobra Esenan ta kosnan ku nan ta keda kòrda semper. Anto, ora bo wak tur esakinan, bai, bai, mi tata, nos tata tin un kaso di un persona ke bai sinema pa último biaha, wak un pelíkula. Dus, asina tin yen di ehèmpelnan ku nos por duna. Kada persona ta pensa diferente, ta sinti diferente, ta tin otro ku kier a wak ful su famia pa último biaha. Anto, tur e famia a bini, tabata hopi bunita pa wak esei. Anto, Tin so, tin deseonan ku ta kosta un poko plaka? Sí. Mayoria di biaha Fuda no ta kobra niun sèn pa nada. Nos tin un tremendo koperashon ku IMSAM i último tambe ku Rode Kruis di Aruba ku ta laga nos hasi uso ku nan ambulance chauffeur di nan ambulans. Anto einanan nada ta wòrdu pagá, tur kos ta por nada. Nos ta permití dos persona di e famia pa bai huntu ku e persona ku a pidi e deseo den e ambulans, kompletamente grátis, i tur nos ta haya koperashon di instansianan ku e ora ku e deseo mester wòrdu kumplí tampoko nos no mester paga nada. Naturalmente si tin èkstra kosnan ku ta bin derbei, por ehèmpel ke ke organisá un komementu di ful e famia, esei ta a base di e famia lo mester kumpli ku esei. Kontribuí, ya, ya. I tin deseonan ku boso no por a kumpli kuné tambe. Manke bo a menshoná esei un un ehèmpel, no? Ke men tin deseo ku no por kumpli kuné. Bon, te ainda nos no no a bisa no na ningun deseo. Oke. Oke, nos ta purba di hasiel, p'esei nos tin un tremendo team ku nan sa kon pa organisá kos, kon pa aserká instansianan, kon pa aserká komersio tambe ku ta yudando tremendamente. Pa asina e deseo wòrdu kumplí. Pasobra esei ta algu hopi bunita, no? Sí. E idea so pa bin ku e fundashon aki, mi ta puntra mi mes tremendo, pero e ta eksistí den otro paisnan tambe? Korektamente. Na Hulanda, por ehèmpel, nan tin mesun fundashon ku tambe ta hasi kos aki pa hopi aña largu kaba. Anto esei idea ei a bin over pa kinan. Anto juist p'esei den e kuadro ku nos ta purbando awor e kinan pa no bai molostia instancianan mas pa ambulance etc pa yuda, nos deseo ta pa Fundacion Fuda tin su mesun ambulance. Anto pero e ta un ambulance special, e no ta un ambulance manera ta core rond ora di accident, e ta un ambulance por ehempel cu tin bentananan na unda cu e pashent por drumi ariba ariba su cama den e ambulance anto e por wak pafo, pasobra per slot van rekening esey ta locual cu e kier. Ah, ya. Ke sali, ke sali, ke mira komunidat pa ultimo bia. Exactamente. Dus p'esei awor ki nan fuda ta pidiendo eigenlijk komunidat pa nan por yuda hasi un donashon na Fundashon Fuda pa asina hasi e soño ei di Fuda realisabel. Ok. Kon nan por hasi e donashon ei? Bon, e ta via un account di CMB. Anto via e account einanan nan por stort nan plaka pa asina nan por hayele i Mi ta kore busk'é pasobra e ta un un cijfer basta largo di kiko e ta. E CMB rekeningnummer ta seis sinku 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 sero nuebe sero ocho. Seis sinku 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 sero nuebe sero ocho. Ok. Anto nan hasi e donashon einanan ariba e rekening di di Fuda. Verbindingstreep Aruba, mi ta kere ku einanan ya kaba poko poko nos lo por logra. Nos ta kalkulá ku e gastunan pa pa tin e ambulans spesial trahá pa e e kasonan aki ta bai kosta nos mas o ménos un 100.000 florin, pero e ta inklusief e transpòrt di e ambulans for di Hulanda i e ta un ambulans bèrdat segunda mano pero na Hulanda e fundashon aki nan ta nan ta usa nan ambulans normal di ter sinku pa seis aña. Despues nan ta, e ambulans ta praktikamente nobo, anto e ora nan ta bende nan. Anto awor aki nan, nan ta willing pa hasi esei pa nos tambe, pero transport ta kosta plaka i banda di esei Fuda ta tin un lugá, e tin ku paga tambe pa e ambulans por para einan. Ja, Dus ja. tur esei ta kosta plaka. E tin un sede, e fundashon tin un kas, un sede te awor aki? Nos tin uno, e ta eigenlijk na Eagle, pero e no ta ofisial ainda. Ok. Awor tin deseonan ku tabata ta pa biaha, sali for di Aruba bai un kaminda? Te ainda asina leu ku no ku ami sa anto mi no a tende di e deseo ei, pero lokual ku si ami a tende ariba kaya dor ku hendenan ta aserka mi komo embahadora, nan ta bisa mi si tin un hende djafó ke bini anto ke kumpli su ultimo deseo pasobra e ta stima Aruba asina hopi e ke pasa su ultimo oranan kinan kon esei ta den e kasonan ei si e ta bibir un tiki diferente pasobra e ora e personanan lo mester kubri e gasto di ticket etcetera Pa bin akinan. pa bin akinan pero naturalmente e parti di ambulans ku tur e kona ei nos lo kontribuí. Ke men tin turistanan por ehèmpel ku nan ultimo deseo tabata ta pa bin Aruba ku bosonan ta na altura? Ami sa, nan a aserka ami personalmente, anto nan a bisa mi ku si, tin hopi turista ta bin kina pasobra nan ta gusta Aruba 30, 40 aña, anto tin di nan a yega di ekspresá nan loke a pasa nan ultimo dianan akinan. Anto esei lo por ta un posibilidat. Anto por ta p'esei por ta kasi instansianan gubernamental por yuda Fundashon Fuda tambe pa hasi e deseo di un ambulans posibel pa asina por risibí e hendenan aki anto hasi nan deseo posibel. Tin hopi hende ku a biba aki òf a bishitá Aruba ku a stima Aruba asina hopi ku nan ke pa nan òf bini Aruba nan último dianan, pero tin ku a laga tes a laga nan deseo pa nan shinishi ora nan wòrdu ora nan pasa den e proseso di kremashon pa nan shinishi wòrdu estroy na Aruba. Mi ta djis konta un storia chikitu, mi tabata riba Seru Colorado hasiendo un trabou einan loke mi a topa ku Duffy Kok. Ku ta e historiadó anto di Aruba i el a trese un grupo di merikano, esaki ta di un komishon di refineria, e eks trahadónan i nan yunan, anto un eks trahadó di refineria a bisa dia ku e fayesé e ke a su shinishi wòrdu gestroi na ariba Seru Colorado. Imaginá bo mi tabata riba nan, anto no tin niun hende di prensa ku Dufi a pensa pa bin kuné pa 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 por saca potret of zo anto de repente m'a bira miembro di prensa cu camera ta bon na celular telefon celular y m'a filma con e mericanonan e tur e famia un famia grandi di como diescinco hende binti hende a para rond y stroi e shinishinan di un ex trahador di e refineria Lago mericano ca biba den Colony ca stima Aruba y bo ta mira berdad ta nan a cumpli cu su deseo y aki bo ta mira cu e fundacion aki tin su tremendo balor Pa hopi aki na Aruba ku ta den un situashon ku nan nan ta mira ku nan dianan ta ta birando ménos i nan kier eksperensiá ainda un deseo speshal. Eksaktamente, i esei mi ta kere ta e e parti bunita di e fundashon, na unda ku nos ta nos meta ta eigenlik esei, nos meta ta pa kumpli ku e deseo di e persona ku sa ku e no tin muchu tempu mas pa keda huntu ku nos. Anto mi ta kere no tin nada mas bunita ke esei ku bo por kumpli ku e deseo ei. Ya. Nos ta tuma un break aki rato nos ta bek ku preguntanan di komunidat. Fundashon Fuda seka nos awe den entrevista di dia. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai. Un te exótico, un meskla di cinnamon, ginger, nutmeg i black tea. I pa nos hubentut, aparte di e karamel i e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den koffie friu na Smith and Dorlas. Bin disfrutá di nos espasio ideal pa fiesta òf pa reuní ku amigonan. Nos ta habrí tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi i djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reservá na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Bo berdura menta trempan Bin bek anochi pa dal un pizza Promi mi bai dos cookie pa hiba Awoki na Subway Fresh every day I eating with Subway Bin Subway Nos ta come dushi, nos ta come bon Nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspirashon pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa invertí den un kurso lokal of bai un bon seminario internashonal? Awel, make your move! Bo tin pensá di hasi un home improvement i drecha of ekspandé bo kas of apartment? Awel, make your move! Ku Facilito Cash Loans. Ainda bo ta sinta ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas. Paga bo kuenta ku Pay.away, paga online ku online banking, regla servisio ku Setar WhatsApp, regla mas kos na Setar Kiosk. Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèk! Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Setar. Limpiesa ta un nesesidat i prioridat. P'esei ta mihó ku su maneho i servisio ta den man di ekspertonan. Sea pa kas, ofisina, tienda, hotel, restaurant, kafé, parke, laboratorio y hopi mas, nos tin e team di trahadónan y plan kon pa ehekutá e mihó trabou di limpiesa pa bo. Nos produktonan ta di kalidat lokal y internashonal, adekuado pa nos medio ambiente. Paketenan di limpiesa ta inkluí konseho pa limpiesa, quick and easy green cleaning, pressure wash, limpiesa despues di konstrukshon, limpiesa di kushina y baño, sanitizing despues di evento, Deep Cleaning, Nos tin ekspertonan pa remové, pega i laba tapijt. Pa mas informashon por yama nos libremente. Na 588, 20 shete shete. Òf 588, 43 setenta. Nos ofisina ta lokalisá den Emmastraat 17, Oranjestad. Tuma kontakto awe mes i konosé nan trabou i kalidat. Cleaning Geeks Services. Continuando cu señora Trudy Hassel hunto cu nos awe, kende ta un embahadora di e Fundacion Fuda. Ora cu nos, nos tabata den break comercial ori, bo tabata conta señora Hassel tocante di Un deseo ku a impreshoná bo ora ku un hende a pidi pa e mira e bahada di solo pa último biaha. Konta nos e eksperiencia un rato. Sí, e ta algo hopi bunita pa wak ku ora un persona yega mes den e ambulans anto bah'é for di e ambulans anto Push'el e bai ariba e strandnan unda ku e por sinta wak. Anto bo ta wak ku kon su kara ta kambia ora ku e ta wak e solo, e ta wak rònt, e ta wak tur e lus ku e solo ta duna. Anto poko poko bo ta wak kon e solo ta baha, anto e kara di e persona tambe ta bai mei ku e solo. E ta algu hopi bunita pa wak. Anto esei e ta hopi emoshonante pa e persona ku bo ta wak e ta yora, anto e ta algu bunita. Anto. Bo ta bisa mi ku bo a sinti ku nos. Ku ta bon, ban pone ta no tin gratitut pa e kosnan chikitonan aki den bida i nos mester tin esei, ha. Sí, hopi biaha Arubianonan nos no ta pensa, no, nos ta tuma tur kos na manera di bisa na ingles for granted, nan no ta wak e bunitesa di kada kos ku bo ta pasa dor di dje. Es kosnan simpel. Kosnan simpel. Pero di gran balor. Exacto. Ja. I bo a konta nos tokante un señora tambe ku ora ku el a bai hunga bingo pa ultimo biaha, kon kontentu e ta di mira otronan gana e e e entusiasmo den un wegi bingo kon e ta. E hasta e bingo familiarnan tambe, no? Mi ke sa esei ta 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 kere un bingo kaminda den famianan ta draai e tombola anto e bala ta sali, bo sa. Esei pa mi tabata e bingo mas fantástiko semper ku ta eksistí. I mi ta kòrda asta Trudy ku ami ku bo mes a hunga bingo den tempu den nos hubentut ku famia, ku famia, si, si, tabata ku famia ku di sinkuenta hende ta bin huntu. E ta trese full e famia huntu, no? Anto e dianan den e kaso aki di e señora tambe bo ta wak e union di e famia. Si. E ta algo impagabel. Pa nos, pa nos oyentenan sa, señora Trudy Hassel ku mi persona ta famia, nos ta primonan, ban yama e primonan. I nos ta dal un bingo. Mi ta kòrda e bingo aki na Palm Beach. Korekto. No ta kòrda? Sí, sí, sí. Komo dies tènt di famia, anto Tremendo. memei a dal un bingo. Lugá tur hende sintá ku nan papel, no, ta karton ku bo ta hala, no? Sí, Algo ku bo esun, ta hal'é. esunnan ègt tradishonal. Tradishonal, di Sí. tempunan aya ku nos ta mas yòn. Awor Poko e mas ki nan yòn. tin stift, nan ta nan kohe un papel, anto ku e stift nan ta pone. Sí, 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 E sí. ta, e ta otro Dushi promé. temponan. Dushi tempo. Sí, sí, sí. Promé ku bo bai drumi bo te wak si tin kangreu rònt di bo pa bo drumi. Temponan ya ku tin beach pa kampa, beach Exacto. espasio I tabata grandi. tin kangreu. Sí, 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 sí. Sí. Nos ta bai pa e siguiente pregunta di komunidat. Bon dia Aldrich, Fuda su boluntarionan mester ta eduká den zòrg pa si algo pasa ku e kliente ora nan ta kumpliendo ku su deseo? Korektamente, e miembronan di Fuda Nan ta verpleegkundigenan i bij deze laga mi hasi uso dje oportunidat pa invitá mas verpleegkundige pa bin komo boluntario serka Fuda pasobra ora ku nos tuma over un pashènt nos ta karga e responsabilidat pa su bienestar. Anto p'esei nos kier profeshonalnan pa join e fundashon pa asina nan ta esunnan ku ta bai riba ambulans ku e persona Ta banda dje durante ful e proseso i e proseso di di ku e persona ta pasa dor di dje e por dura un par di ora, e por dura mitar dia, e por dura ful un dia tambe. Anto e ora nos mester di e verpleegkundige ei pa ta banda di e pashènt pa asina e zòrg pa e ta bon. Banda dje esei nos tin e ambulance, nos ta deseá di tin ambulance medewerkers profeshonal pasobra nan tambe ta vòg nan opleidingennan pa asina no solamente kore un ambulans pero tambe asister den den kaso di emergensia. Dus e partinan ei ta hopi importante pa Fundashon Fuda. Ya. Otro pregunta di komunidat, Aldrich bon dia, tremendo programa, na ki number por kontakt e fundashon? Sí, e number di e fundashon ta 732 7373. Mi ta ripitié, 732 7373. Nos tin otro pregunta, Bon dia Aldrich, un sugerencia pa e fundacion aki, nan por haci uzo di e sistema di donacion via Sento. Hopi facil pa comunidad, Sento online. Sí. Sí. Masha danki pa e sugerencia, mi ta bay geef e door di biaha pa directiva. Ok. Sin otro pregunta mas. No, esaki ta un pregunta. Bon, mi ke sa bo kontestá esaki. Fuda ta kobra pa hasi e último deseo pa e persona? No, Fuda no ta kobra absolutamente nada pa hasi e último deseo dje persona posibel, pero naturalmente si e persona òf e famianan ke hasi algu èkstra, esei naturalmente ta kai den man di e famianan mes, pero e lokual ku ta e deseo mes, por ehèmpel bai un cinema etc. Tur esei ta kai bou di gastonan di Fuda. Ok. Wel, mi no ta mira mas pregunta. Señora Hassel, tremendo. I pabien ku e, ya, e ròl aki tambe ku bo tin den bo, bo etapa di bida awo, siguiendo pa sirbi komunidat importante. Algu mas pa añadí ku e fundashon aki ku lo bo desea? Mi ta kier a ègt hasi un petishon hopi urgente na un i tur. Un kontribushon chikito kaba ta yuda, ok? Pa asina nos por hasi e deseo di Fuda bira realidat, haya un ambulans profeshonal pa asina nos klientenan por sinti nan mes no solamente safe pero tambe mas alegre ainda ora ku nan kore ku nan bentananan nan ta wak rònt, nan ta nan ta gosa eigenlik di e ultimo etapa di nan bida. Por fabor. M'a duna e e e CMB account, pero por yama tambe na e telefon 73 732 7373 y nan bo ta haya mas informacion. Esey lo wordo hopi aprecia. Nos lo ripiti e nomber di telefon y account den e dianan cu ta sigui pa asina por yuda tambe bosonan haya e e fondonan necesario. Masha danki, Masha Trudy. danki tambe. Tabata señora Trudy Hassell hunto cu nos awe den entrevista di dia Fundacion Fuda. Un fundashon pa kumpli ku e último deseo di esnan ku ta mira ku nan bida ta bai terminá, pero ku ainda kier logra un deseo atrabes di e fundashon aki pa asina nan terminá nan bida sigur kontento. Korektamente.